Сунтаардааҕы Чебурашка диэн оҕо сайдар киин коллектива ыччаты патриотическай иитиигэ улахан болҕомтотун уурар. Бу күннэргэ иитиллээччилэргэ саллаат биир күнэ диэн бэрт интэриэһинэй дьарыгы ыыттылар. Ол туһунан Сунтаардаах корреспондеммыт Мария Кобельянова кэпсиэҕэ. Александр Неустроев старшай прапорщик Чебурашка уһуйаан үллээбитэ уонча сыл буолла. Уһуйааччы кыра ыччаттары дойдуга бэриниилээх буола улааталларыгар арааһы тобулар. Холобура бу күннэргэ бөлөх аайы саллаат биир күнэ диэн дьарыгы ыытар. Один диэн юного бойца диэн, ол эбэтэр сарсыарда оҕо десакка кэлиэҕиттэн киэһэ бу алтаҕа сэттэҕэ дьиэтигэр барыар дылы кини байыаннай олоххо туругурууну ааһар. Сарсыардаттан дьэти биһи гимнэнэбит. Гимтэн хаҕалааммыт дьэ строевой подготовка, онтон ити араас сэрии механическай чаастарын үөрэтэбит. Защита от оружия массового поражения эмиэ үөрэтэн ааһарабыт. Оҕолор бу күнү сыллата «Ура, бүгүн детсадка саллаат олоҕо» диэн үөрүүнэн көрсөллөрүн төрөппүттэрэ кэпсииллэр. Кырачаан ыччаттар байыаннай бэлэмнэрин көрөн киһи үөрэр. Уһуйаан былырыын республикатааҕы строевой хаамыыга ырыаҕа кылаан кыайыылаах буолан, быйыл бу күрэһи кинилэр тэрийиэхтэрэ. Улааттахпытына сардаат буолуохпутун баҕарабыт. Уонна Александр Алексеевич биһигитини физкультураҕа ону-маны үөрэтэр. Мин аттаммат бүлүүбүн хаддаат буолабын. Александр маннык үөрэхтэри кэккэ айылҕаҕа сыһыаран иитиигэ, булка-алка, хайыһарга уһуйар, туризмы сайыннарар. Чебурашка уһуйаан кэллэктиибэ Александр курдук уһуйааччылаахпытыттан үөрэбит диэн санаалары бу курдук үллэстэллэр. Нэдиэлэ аайы кини биһиэр дьарыгыытан төрөөбүт дойдуларыгар тапталы, бэйэ-бэйэтигэр сыһыаннаһыыга, бэйэ-бэйэлэр көмүскэһиигэ биир туох буолаллар. Команда, команда курдук буолаллар. Кырачаан саллаат биир күнэ номнуо түмүктэнэн эрэр. Билигин оҕолор утуйарга бардылар. Утуйдуннар, һынньанныннар, мантан киэһэкиннэри тургутуулар уонна көрдөөх стартар күүтэллэр. Мария Кавельян, Ардемир Сергеев, Саха телевидениетэ, Сунтаар.